Þú þarft að vera stórhuga ef þú ætlar að breyta hlutunum. Sýna þrautseigju og ákveðni. Börn allan heim þurfa þannig fólk. Fólk sem sér hið ómögulega sem hvatningu til að gera enn betur. Fólk sem finnur eina góða ástæðu til að halda áfram í stað þúsund ástæðuna til að gefast upp. Þökk sé fyrir hugsjónafólk vegna þess að stór vandamál þurfa stórar lausnir frá fólki með stórar hugmyndir. Þú þekkir þessa típu. Ákveðin, staðföst, stórhuga. UNICEF starfar í yfir 190 löndum og landsvæðum. Við hættum ekki fyrir en réttindi allra barna eru virt. Ertu með okkur? UNICEF. Fyrir öll börn.